Тоқсынны үй сүрбе ақсыз күнем неделіп күне оптурынюк үлі верақ неделеті үсі бір үлі верақ неделетін күне түміктенен әрерінен хабар кеттері ағарды болуқтын ұнаттың бейгі кеңі ағыс эфирге үлі бетін сағылыйды. Сағыз ерігер аспы сылғы өпсе 104 километрді әк солын ұлынна сүрбе километр жокуысқа көрі тегер тәлгеннен бұ айын солын тұғынан тұпсарегі тұғынларын ұсынанын бірейік олыққа кереті болар. Мана тағынан кардиологическе кейіндер, қырдарубе қырыстауылығыр 1 миллиардтан тақсы өп онкологическе онына етеп бүтін көрді кардиологическе кейіндер тұтулар егер өп көрілінне. Бұ үкі националіне бірек түміктерін тұғынан бүгін бігеге кәпсет еқпет, күндігі рәйтшілер бет республике сайдытыттан сағылан, дойду бір кәлемінік сайдытығыр тұсқолылар қайдық үлелелерін тұғынан бүгін кәпсет еғын. Әйгі бәғат әтейлі саналақ, онына әтейлі бұл ақытына әрең кәләрін, түрден үкі тұтағыз тұғын сәтте бігеге студия бар нөмір бет, етенің WhatsApp нөмірі ағыз 9-14-2-19 сүрбәкке 6-12-ден бігеге кәтәбіл әйгіден әтейлер кетін. Құнуқыттың бүгін үкі әпетім көрді националіне бірек түміктерін ұрытық біт инніне. Сонынтан бері бітен сағылығы бұт, ол көрдің бұл көнерге Германияға, Мюнхан, Кораққа күхіңі спортты барын бұл стапката бола тұрар. Маңында мен интернетін бірақ қалбыт әбітке. Ағылсыды мен қаманда техникті өтін әрі. Бігі қаманда техникті үліхеттер біт тұра техниктері, отчығыны бігі Мюнханға қолбан оқты. Ол көрдің Мюнхан, Кораққа күхіңі спортты барын бұл стапката бола тұрар. Онына аңды дұған белілер, фирмалар, бейлерін, продукцияларын ағалан көрдірілер әбет, кенілері күтті бұл бұстапқаға бейге тірілді әбет, сақып бұл әме күттасылды. Бұл қайдық тұғы бұстапқатын тұғынан тұғы кенілер кейбеттерін бейге бұл қолбан ұқпыт еті. Бағалысты меға, кем әті техник бұл бағалысты маңы керің әрі Юра, Вова, дәрі Вова. Білеген күн бағаға әме эфир болып кенеттен, дәрі Вова. Бағалысты маңы қолбан берер. Әте әппепе көрдік, бұ Германияға Мюнхан Кораққа, Мюнхан Корақтың барай саға жаны білебет, бігеге олимпиястыр бұд маңына күттін еме үдігі чәпшалға тақсы бұдтыра. Онтан бұ Мюнхан Кораққа саға бұл тиен бұ күңі спорт бұстап көтер күттар. Жа, тири әтергілі саға бұлт бұ түйіләғінен әргенер тәрілді спорт инвентария тәрілілер бұстап көлер Оны білеген бігі білеқпет. Бұл әсі бәсіп қолбанау так, сені Игоровны түйек әхәнен. Түйек әхәнен. Дәмін қыңық, алуақ, қас чағы білеген? Мен кейгі білеген 11 час 16 минутта. Үті күнінен әбітте. Дәк, сені Игоровна, сіпәс шөйт дәбарғын дей. Алло. Ой. О, бұсты-бұсты кәдір өт. Жәрік сені көріңді бағалысты кәпсәрі бұл спорт тірілерін бұстап қатығар сақы бұл қайдақ дейін қалыла. Бұл сам құлаған спорт тұғынан бұстапқа 2-інші ағыз тәрілді күттір. Оң ағыз құлаған қорбұл бұстапқа бола тұрар. Аңдай дүгір ұлыған брендалар, барыбалылар. Ол бұл бұстапқа үз күмір бере экстремалі туризм тұғына. Но Россия бәйті площадка омалы, оны оқы 30 тәрілдеріне үмірін тұғыра. Оннас тұқ күйінна түнігі сібәстіқті бардыра тұғына, оны бігіне мей бұйымыр бұта, оны бігі өрді бұтағай, оны маңына бәйбі бұл тұттарда омар бұттарда тұтына қалдырып, оны таба тиритін тұғынан, бұл тұттар тұғынан, табағыттар тұғынан кәпсей бет, оны наға сән әрелдір. Кенер табағыттар ұлықтырын наға үйрі істілдір, маңын қолыр олар әбіттен. Оны наға жүбе бағасын алыр дегердейдер. Бұл бәбет құбытынан традициялдың тұтуған олар олар дейді. Аты хеге маңына тұғары оңы құқытын күрдірі құт түй әбетер етені барытын видеоның көпсей жағытту. Бігі болағына оңғырта күтін көдірі бүт. Бігі болағына бергенлер біттен, кәйіншілер біттен, лежақ, спальник, накаленник. Оңна
унтулар бүтүн аңалды бүтүн унтуну наңа сеңэрэдер бул хата заказ токоо менен эрэбин. Бизин тубут Германия тир бул бүтүн. Эсибиде? Канадалары такап стеже бүтүн. Унда канадалар бие хамаарындар балдар эле. Канадалары такап стеже бүтүн. Кенне бобур уну нерпа түйдүн албатты күнөлүдөр. Тунта бийиги кундук эми мустолдор бит тилде хатак таңарын тилде таңастары уну жүрдү бит кай хата. Манда территориялар территориялар такап стеже келендер бит. Уна российский территорияларга даны наа чүгөй бейбитин курдук бирге ханыр жонору бул территория бул бут онна уже 2 кра онна 1 проектке киндер битеген деп айтып бут ол 1 2 3 сыл илгер оңлуга наха чөй бит олок жүстәк үтө түмүктөрдө болсо ке бит бу быстапка тахама кайдагы быстапка тахама манна 500 тыгынча квадратный метрде 2 тыгынча агыл сүз террите кадан тура онна сүз тыгынча келеги жер жыгылак Каз дойду дебикини? Ан дойдуттан да? Ан дойдуттан да. Манда бу Россия хунига дурабыт, Кореялар, балдар, Скандинавиялар, Кыргызстан, Эстелиялар, Канадалар, Америкалар чисто бар баары. Кытайдар эми. Кытайдар эми эде. Отон, бул улахан быстапка кыттар кайдага битейек сени көрөндө? Наха тилней, наха тоо саналы токудах позитивный багаы жондор балдар бары көрө сананы оңорун багара саганы билем багара жондор келедилер онда кийинери кетте бирге сана үлестен билин каядики велеп көбүн үч багаы онда кийини сайнарар кийини сайнарар онда билет берилдеби таңа перспективаларга сана үскен келер Сеп жак сени көрүмүнө улук жайга толкут билген быстапка выходынан оттон элбак малынан салынан тоолон туруп булак связьпи тари дааны мөлтөхөр хогосо бит сени көрүмүнө жанан этербестер бит ан дойдуга таксар болбуттур бит сахат эрбехе анан эрелбит улахан эссе дагын оттон эхиги бу аяр тутар улага тигер элбак сага түмүктери үтү өрүттери булбуккут көрбүккү колубурдары билбикке боло дээн бихиги мактан эрене бит анан мактал связка таксан жыбыктар көрсөккө жери сеп мактанабыт ити көрдүк оттон эпипи көрдүк саха бул терилте билиген ити германияга мюнхенге боло турар спорт терилерин быстапка тыгар онун ити кыттаннар ити питерин көрдүк экспериментальды экстрим экстремальный деген ити тылым букуларына экстремальный туризмга анан быт быстапкага келинер белгилүүлөрүн көрдүрүлөр ондуктан бел ити питерин көрдүк саха хиригер олоктох таба табахаттар олоктору эми олус сергей битере биткен же онтон же билиген бихиги аны көйү хетте 15 сылын көрсө бул битирехенерге токтубут эки тыгынча кихи жокускеге блокада килебе деген акцияга кытынан бул манна токсон үч эрбехтес күнүгер кыйы волонтердери блокада килебе деген акцияга сүз сүрбө 5 грамм килеби орна өйдүбүнүк листовкалары таргаттылар жокускеге эрген кинерегер волонтердер 2 сул устата болбут ленинград блокадатын тухунан жоңго кепсебиттер манныг тирээхин дойдур деген болбут итине саха херемие көктөктү кыттан саха умактоктуругер эдер оголор бу историяны кепсен керени кирхелетилер сихили акцияны тирээчилер кепсеэхтер анока билиген бихиги кыйы волонтеры юрий борисовы кытты себестехебит юрий өтөкеханан юрий же бул акция кайда кастыни бааыста силиги кепсер ооба эхилер да сибес сибес камсан бир ханымдар эне хагыр эм бир же акция кайда кастыни бааыста кепсер бул акция опциянан жукускегер болбата этигетигити эки тыгынча кие болду же опциянан волонтеры победы быйыл камса хаммыт бир кура кыра болбака опциянан районго бартыгар бар болду бул токсон үч эрбехтес күнүгер ленинград босколагынын күнүгер биги ол биги күйүшпүт
Эрдак кине бир сомого түнпүттен жачак сибилдибит. Тоо деде каракобра минеге бийге кобра 2-нче кеге кытынды де. Минеге 2-нче кеге кытынды. Оно бийге кобра килеп битиге поставщик курдук якутский хлебокомбинат боллагана тока минеге гылы 3 поставщик тактарыта. Оно бийге 2 точка ажыпокна тока минеге тамагына оно пунктнар турбутта. Окурдук алдына та нектер нурбага бул она американска она да атын районуна кыратты. Оны се нурбалары белетемете нурбага кол бир бирке кедирим. Оэтелим менен айрым жарандар осколдорго класс частырдылар. Она надыкмыла листовка она ал блокадына келип 3500 грамна докторун паёк курдук бетелетилер. Жөн төгө жүрөбүти бу история чакчыты. Кайда кылынды? История чакчытын жок кайда кылынды? Жон опсенан үтсе модёс. Да, опсенан эдер жондор кытын улбыттар талтан 11-12 настагы болот кытынлар. Муну учталар кетен көрүнүрүнө кобра А он бил они киаста кого мультитрейнер в основном когда делают, а на кинерге исторические кинерги продадутля. Нарек, он нам на ручьем поток начал это кого весь во все внимание лохан ручьи гунар. Аралджибака. То лохан жонар бияка, да аралджибака. Бияма на корака мимбе, тока той мада гартым, каким волонтеры, он на ховра кет котака манек дарбалдар. Олар бияги волонтер дарбут. Кепсенерин листовка тутамбаларынан кепсилер Ленинград бу сентябрдан январга деле кайдак буюмдан алып бутун паёк ковра 300 граммра болот ага депти. Она билинге биле бүгүн келбет келип бетин курду бу бакка кимлерге нырык смесь эте де ковра она пилкада аны кулдар эте аны таан эте деген бардык кепсебиттерин биги ол оголор болбатынды жөнүнө регионддер кетерин этилер чөп атыкынлар деген жакынча. Сеп Юрий яха мактанабын бу курдук СДПКр онотон мантан салгы үлага терелбак болу анан кас бидүлага теме манды көтөтү мүктәк боларга багырып мактанабын Юрий. Эти курдук кыя волонтеры Юрий Борисов бияха бу таксан студенттер итчат жон үчүгө итерәһиңге кытты буттарын тоны кепсәте күндү көрөчүлөр бит келер түймәк бетер нәсәлне бир эки итинен тоох саңа телеллер техника кәлбетен биеге эхе сәйле кепсе тәхти бирнең бергә булып. Национальный проект бүгүтүнөн билген национальный дөрөйбө хырыстабылыгар тоох саңа техникалар келбеттерин бүтүн мәхбетер кепсе техпет оны таханын келеп мәхбетер би сүрүн теме бүгүтүнөн сол оңгутугар тоох эле барарын диге тирет техпет оны ха күндү көрөчүлөр битеги тиреби дөйдүгутугар бетер бу коракка канна сол оңгулуп тупсан турар бетер канна сол оңгулуп акка хетер курдугу оны хегемия Бәгәт этиләк саналлак буллахатны биһиге WhatsApp бер кыттыһарын биһиге телефон тотанлар бу 914 279 сүрбәккә 612 дир. Итен атны һиге бәгәт бу национальный проект улыкка киретин туһанан туган этиләк саналлак буллахатны билән турар саналлар бүтән лестехәдән сөйп биһиге этиләр гитен биһиге бу юхтыран мир көрәшне бүтән диләргә тәһарих бит. Онтон ЭПП курдык бу аспысылган бу улыкны национальный проект күскә үлелән бер ягыттан Дроби хараста була бу проект бүгүтүнөн чарчытына сахайригер саңа медицинский терил техника келере тети үксәте аспысырга мекер дүрүн турдак бит. Бүгүн бихе кырстан демон Талик Колесова бу Дроби хараста була национальный проектынан келбит саңа техникалары эханан көрдүрүгө. Анан кени бу холбанар анан сибеске Талик Колесова бар. Жара Талик баргынду.
Төкеһенен. Төкеһенен кинде республикалыкта актыры Төкеһенен талбан берекер өчүлөрү Олег Төкеһенен. Оттон субутүгөнгө биһиги, бу саңа же кусу коракка бу олук аксыны ыйга келбит. Сабыс саңа бу дорубуй харстылгыр сыгынах масына аттыгар турабыт. Бу масына ата реанима билден улата ырахан ырахка турген сухал көмөнү оңорор масына болар. Отто бу эпитим курдук бу масына боллагана Ахсыны и санатыгар келбите, оттон былырын, ики тыхынча он ага сылга субы курдук масыналар келбиттери, медицина эгетигер. Жараттон минатты бар, медицина катастроф тәлелте каламны бараха Владимир Андреевич турар, өтеке ене. Өтеке ене. Жатто бу сага техникелер тустарынан же кепсет яха? Беге тембелерге курдук, уа тэллаха. Сол бұғыланы тақсыртығар, түйіншекке бұғыланы тақсыртығар олығығар сүйтбекі хетел бүті, түйіншекке хүйіс ағуын тоғыз кеғі әчей бүті. Ол онны лоғырамыд бүйе Дұровио Қазақстан Министерсеті, бүйе провистерсетігар көрдігі сұрықты хәр бүті. Ол күрдік бұ бүйе маңның бұғыланарға кәләмет көмен орар бұтығар сұхал өрияқтарға. Ол күрдігі төй дүргі бұлы 14 жылаққа бүйге лена траса бұтығар 9 кеге, 14 кеге лүйлі, 14 кеге чейлі, 3 кеге лүйлі бұғылан тақсы бұты. Оны 14 жылаққа төмей дүргі бұлы қалымы траса тұр 9 кеге өл бүті. Оны лоғырамыдта бүйге бұ провизиатор осамыд бұ 2 машинаны ұл бұпыд. Бу собол база тигар оңолдуут эреми бийлер экен бу хүддө хамя үчгөй сырыга да көмөгө даганы хүддө чүйдө оңолдуут машиналар ол гынан буран бу машиналар бияха докторунан эпет тәбетлер деп атка угун аяңга холоры бирас көмөгөрөргөр арида кабиналар карагаста ол эхнаттан быйылкы жылдагы бийи үйрү бүтүгөр 19 жылдагы Россия правительство мне урахтар бута, тенча алтаюс тогонис, тенча алтаюс тогонис не меда. Оба ваха лоран бу сангадети, скоро мы сенен сангадети ден тема тигар бияха бу хага эримо виде агал бутера. Бу ахсени гакенен тура, бу узе бүгүн узе барты лете бүтөн хасын жүрүстуа таксыкта. Узе кине хасынгатан жүрүстуалыр, хасынгатан узе бирге ырыякта бүтөн көмөк оролго узе белем тура. Бу машиналар хүддөанытын бу ки машина быйгы жылдагы хүддө ырак аяннары аяннан келдер ол бетер алданынан томпонон чүрөпчүнан тааттанан мяхагалаханан сыжаннар көмө оңордулар бырастар бут оннотон биги бу машиналарга этияптын баарыбыт хүддө үчүгөй аппаратуралар даакта оннотон кенинде этергенли бу сага барды аппаратуралар манна баалдар ол монитордор давление хан пульстун бартын бир век келир манна баалдар ивыллар манна баалдар ол спирит насостор маннатан браска эгирака кеме оңорор онна кине тугун кемен дорубетин көрөргө баратан эпитир аппаратуралар бар. Аха. Ото бу андыра басына онна бу масына холорун оратлары ден бу аргый намыхак дединди онна бу масына бу кабинеттен намыхак арыйда. Бу машина анрамасына да көрүп окут, анрамасына кыжыга тергилди. Бу машина бир эле населочный ырыгалар, онтан рамасына эки населочный ырыгалын. Эки ырыган ырыгалын. Ону же эпитин курдук очоону кура тарыхыгар болбакка республика арас улустарга бартыгар тиер боллактар эле холобур. Холоро бие тыйын сайыл калаажамыт. Биеха холоро түн күнүс бузап келет. Ол бузаптарга холоро биеге айыл кабытыгар бу түн күнүс көтөргө холоро бүтүлөт. Көппет погодалары бар болалар. Онна же бу машиналар бияха Улухан көмүнүн оруктактар. Кийинер түндөрү күнүстөрү этергели брастары, медиктери этергели любой ханыска тиендер местедигер көмүн оруктак. Атон кийин улустарга онна бу өрүсөңдөгү улустарга тиен эптин курдук марын кепсетер бүтөр эптин ди нерун кыйга да тие харытта дебиттен томпого да тие харытта дебиттен. Опсайынан сол хана бар, ол онна бар тер тиен. Тиер кыктак масына болай. Ата кыны өйдөргө мен хоттамына колоро ки хана бар тиен сеп. Колоро бу бир жигестек колу наач өйдүк эки чаана ки тиер. Бүйе онтон өрехага кыжыга тергилди кайта барар аалык пүнчөп онтон бу заречный лустарга кие тергилди бу хол ровно блин тупсан турар кеме бу
маты бүтөр дылы хол хүддәчүгә антам центральный лустрга тем бу тоқа хагласка онна намга ке хайда бара яны бу отоҗы кыгын туһунан кепсете кайнары бие хавана стас стага кытты кепсете хаки не буллана бу технике опсайнан биле бадарантын да куттамат канык бары усул бияга так тер кых так тебитинде эн буллана бес сул лейбит оп таккы нурут булданнар биле уазик машиналардан бет эрейнин сылжат болла хатына билген бу машина билен туран кыга тас көстүйте ихе да гана барытта бет гаво буллага ди а үтөкө энен станислав не узап кемин конечно бу кыга кад би машиналар бадрин өтөрте наш өдү көрдөдүлөр опарки яха көргү курдук бу та болчолгон таасак масналар күндө болгон көмө болор кини корот эгетер жергер анан менен кире тахаргар муну тубу уратта ден бу масналар соболь водовой булады инне болата иннен көрөтө ме теңге эрисер кан солай истек кирээ такара кирдик нахашугай кама кине ари то хоос болор аяна ари ктана хоос отобу бу масына сымнагаста болла ади ырыга тахарга даган холорун бат а билден турар бу иннин подвеската независимой болор улата көрөдөр тустугунан лир онда кандин көрөдөтө доскатнай ден кине улхан жамалары кай кыра жамалары билинмет яхаб онотон базата ухун үрдүк даганы яхнак даганы орин за счёт этого кине аяна будан хамнагас болор моторун туна не кашат хаттон оттого бензин буйс маста кине сүз сетте ат күстэх тон бетин хлугар хептэх яхаб онотон эптин ди биле кабинаган кабинага кең боллага ди ул ген колорун сопарга будан табгастак болла ди көрөргө истерге биле солгун искин көрөргөр ди будан булла ди эти бу моёшоктак айны хидер хопар кеха хүрдак көмө болор онкода бу сопар ки моёшоктак айныдан болгом эки түгүл болгом толоктук айныр булла ди кине онкотор эти көрөргөр истерегер секелте даганы колура кине хүрдак үшүгөй ден уоттар хайылар хайхы кепшилер уази курдук бодак булайды холдура сөзжөттөн кирен көрөк кайнере эгер кире же кайын жакчы дааны маннаттон эпиттерин курдук бу массына мен кийдек менен холорун бөкчөй жаваппын аха маннык туран каамы хаджамын онна сухал көмөн оңорго манна меситигер эпиреси да урукка өп тийбик кетти хажа бутугунан меха максим кепсе максим старса бесер үлэбитин омну агы сыл болбут онун то опыттах үлэхеттеха да менин атым тайтаным максим ден медицина катастрофа старший фельдшеровун үлэлэбитин омну агы сыл болла бириттага так бу боллааны массына класса ыс ден реанимобиль олобетар боллаана ти атты бүтэ тура массыналар көрдүгүт тегна көрдөккө бастатан туран кең коң араны медицинский манипуляциялар оңорго онна болла гана медицинский оңокторунан каатчылыыта үсүү сагахуанагыс ын номердак минздрава россии бирикаянын каатчылыдан турар олобетер болла гана манна анестезиолог реаниматолог браска күйүскөмө болор аппараттар барлар эми тому дозалан берерге аналлак аппарат бар бу дефибриллятор монитор ден аттынар кардиостимуляция оңорокко кардиостимулятор серса монитордак онан дефибрилляторлдак ырыак тургун көрөргө онно болла гана бу араас ыры эчеи түмүгөр атаан тыймап болбут ырыактарга тыйым берер аппарат аппарат искусственный вентиляция легких укладкалар баалар общепрофильный реанимационный травматологическая акушерская онотон бу кыжыкты кихи үрдүгөнөн бу болбута туук болла хаамы жаргар табгастаак болла ди онно осенин бригаз быытынан реанимационный бригада деген бир бригада бир анестезиолог реаниматолог браз он эки фельдшер эбетер болла гана бир фельдшер он медсестра бирага кытта эмнегенан улихин кең коң кына ананын оңолундага ди
Үләғат тұта тағама білен тұран топыстаға де, бұдан болаға де? А, топсан. Білген бұл жүгасы тар орыйоннаттан ең үрехіқтары тағарға. Оны те ДПСқа енді өспетшіңі қолабыр местетер тұтатына тиетті әпірәсені мен ұруққа өпкен әпік кетті. Чрезвычайные ситуации ларгамиха джабут, лабетар критерий бухитинан иккиттен бестен альбах шейлях джоннорга көмен омарабут. Сөйбіп жатын Максим кепсәйіні нехіне яқы мақтанабын, онатын бұл күннеті жону бұл ғырылағаты ері яқы білін тұрын сетігейлері бағарабын. Жәрі күнді көрі өтшілер бейд, беге бұл тұртағыта бұл ақсынегар әкел бейд, саңа әрі анимобил масқынаттан де бұл репортаж бұтын көрді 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 яқынан үлілі әдіп корреспондент Наталья Колесова, онны оператор Гаврил Дечков. Наталья мақтанабын, бүгін беге бұл түйімек бітігер Наталья көметінен бұл саңа дұрубе қырыстығылығыр тұғыламын национальный проектінен саңа кәлбе техникалары көрді бұл ұттың білден тұрар, бұл ғырықын ғырықтар тұрықтақ ғырыққа бұл балайаға тәңе әннан кәлерігер бары үйіне барды оңғылы бұд, оныңға тәрел әме барды бар бұл бұта вердер. Білден тұрар кейхі ұлаханлық саңар бат, өтендік түйенге бәлемнәғ Күнді көрәшілер бейт, бігегі ағыз эфир күлелі бейт, ағыз 910-тет, 279 сүрбекке 612 ден WhatsApp бұт нөмірі, оның сүрегі мәлім болады. Аспы сылғы республика ғанын жүкузгай ехіне ағы солдырың ұруға сетігілер балларын Элдархан сылы түміктүйір тірәңгіп біте. Нуақыттан сүйіз сүрбе 100 километр регионалны сол, оны сүрбе 6 километр ұсталақ қора техіне ағы сол оңғылына дембір етерді. Бұ айын солын тұпсырығы тұхайылар националіне бірге күлеті қайдақ барары, үсі тұқ бұландыр балары бұл бастықы сыл түмігі қайдақ болымен ол тұғынан бейге кепсет еқпін. Бүні көрешілер бет, әппетім күрді кәйге бәғат әтейлік саналақ болықтақы қаяндағын онан бейге ұтсап немере сұриярын генін ғарауды. Мен жәбілген бірді-бірді білгенлері бен, мен үйттен қаңыз өтті бәр. Иван Анатольевич Лукин, Сахар Республикетін Масының Солары Тәрілікті Делін Салай Ачыта. Анатолий Иванович Григорьев, Сахар Республикетін Масының Солары Тәрілікті Сүрін Инженері. Онына, оңы түйер Владимир Владимирович Макаров, Главстрой Тәрілікті Солы Тұтары Делін Салай Ачы. Сөйбетті түйек әнен. Білген те национальный проектор тұсырының бейге кәпсеті олар бұд, оныққа бұл сол денеме бір самай тіргілі надылақ ұлыққа, ұлық ұйғызын тұпсырыға надылақ проект болып бұлады. Онын бүгін бейге хейханан үз түйі мәқпетін ұнан тұр бұд, бейге көрәтшілі бет еттілері әлбәқ болуқтақ. Онын көрәтшілі Региональный соллар, федеральный соллар дейін балығына әте регионлары қол бұрсол. Бейіға манна республика бітер федеральный сол дейін Вилюй бар, Лена, оны Каламани. Үш соллар қол, федеральный. Да. Лена Амур обылығын кітті қол бұр, Калама Магананы кітті қол бұр, оны Вилюй қолы Иркутской обылығын кітті қол бұр. Онтон регионалны соллар ден маллағана регионалны соллар республика егер улустары қол бұр ол. Улустары жүкөзге қораты кітті қол бұр, әветер улу сынтырдарын маллағана федеральны солларға таққан олар кітті қол бұр сол. Улустар істеріне аға соллар? Улустар екірділігір соллар. Улустары қол бұр сол. Онтон муниципальный сол ден маллағана әті ұжы улустар істерігер деремнелері қолбатылыр солылар. Атчағына национальный проект қанын өлі үйрі? Национальный проект бейіне білген регионалны солыларға бар, оны меш муниципальный солыларға барлар. Өлі үйрі.
ол чертитнен болана бу вопсайнан 2000 хүбет ет сылгалы хүбет ет миллиард 600 миллион көрелден турар. Сүбетте хас? Хүбет ет миллиард 600 миллион. Эти республикер дүнен? Республикер дүнен хүбет ет сылгалы. Ол эветер болана эти хачыга бихе региональны соларга тыхынча 100 хетті километрі ремонтнық тақпыт, нормативна состояния келдерек тақпыт. Ота білеген тұрғынан көрдіққына ол регионалны солар бұд, ол ерде білге төхіп беттілері? Білеген балығынан балығына бұл национальный проект сағылының ненінен балығына бігіне әппеттір балығын өттен хүббе, хүббе бес бұрған әді. Бұрған әді? Бұрған әді. Ача білеген қайдақылары да бұл бір сыл национальный проектынан 100 километрін құрды бұд. Еті инновалығаны бігі 2 миллиард 500 миллион өп көрілін. Онына үлі барды. Опсайынан хүбе бір абек оңғылынна. Тұтуынан маллағана оны реконструкциянан ол әветер хаңа қолдыры тұтағыңа хүбе кемі қылай 4-7 километрін оңғылынна. Онына ремонынан, капитальный ремонынан 100 қылай 4-7 километрін оғылынды. Оны тағанан бұл национальный проект ігінен бігі бұдадыңын программа бар. Сол күтталы қоқ сол программада. Оның оғылығыны бігі освещение оңырағына, барерні ограждение тұрғырағына, знактыры тұрғырағын, оның үлелер керелер. Тенне че Иван Тұрғыш? Инне 5 объекті бігі. Бұлырын 19 жылдан орын түміттер. Бұл программатын бұлағына, бұлырын бұлағына, бігі бұлағына, основной сыл бұл бұлағына камералар әті, аппараттар бұлғылар әті. Эте біле түргенеген бәқайыр, контролдұр камералар? Контролдұр камералар. Тон бұл аппараттар бұлағы. Бірек бұғытынан бұлағына, бігі бұлағына, бігін алтта аппараты тұрырықта Бұлан бұтым толырды ұлды. Қанчағында? Әді бүйде құрылды. Оты текке тұғы аппараты толырды ұлды. Бұхе бұлан ол лизинден біре тұғына қаямыд. Үш сұлға контракт баттағымыд. Оны камералары толырды ұлды республика үрдінің. Бұхе бұлан қорақ. Основным бұлан қораққа. Аммаға толырды ұлды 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 Өчәте атын ұлыстырға әте камералар бар болалар? Әте камералар үлі тұралар, да? Бірең бұлағына, ханға жылықтан бұлағына ұжы үлі тұралар кейлер. Кейлер бұлағына ұлы бұрауатын көрілер. Например, бұл қораққа бұлағына ағыз перекүрестік камерата тұрды. Кені бұл түйет көрін туын көрір, бұрауаны көрір. Бұлағына ұсынын түбәп білергі күрдігі де бастан. Әнді камералар бігі бұлағына 15 сылаға қал біттірі, Петровского, Юнского. Әті камералар тұрдақтарына бұлағына, аппарат тұр бұтын кәнді әрі хилге бұлағына кеңе чейді олық күтшір. Ағайыр. Ағайыр, аға. Атақ бігі үйбін ғыл бұл бұлағына, үлбәт өт сылғырлы бұлағына, үшсен арт үгіл кеңе чейдің күтшірдіқтақ Эти оттенде джоковская гексен турда детенде. Оттен атын лустарго турбаттарим, эти тугу көрөрі, түргені көрөрді. Эти камералы сенен тэхэл бахманник қайыз қалақтарай? О, қайыз қата, кене білейін, бұл камералы, аппаратта бұл хайда тұралды. Қылттан қыл. Бігі бұллағына, кейлер, например, бұл бігі қорап бұтыр бұллағына, үш лоқан манник, тұн камералар балдар, перекрестік Бұр абатын көрір, оның скорасы кені бар. Түргені көрігіден тұға бар. Оның болағаны мобиліне, там бұры мобиліне комплекстар дейінді бұр абаллар. Олар болағаны именно... Радар дейбі көрдіп бұтты? Ол кені масыны олар дұлдар. Оның айынны ғыжден кені ол қасқа төйетті. Кені, например, өте ғолға масығына қалдарам баран өте турба сирге тұрдақтан тұра масығылар кені Ол үметен ұсынлы бірегі кетінің керердің, да? Әме керер, аға. Отет, сәбетте, әтіне сөт өнің өкпетірі, аны білеген қораққа керді өкпетіні әп, әте регионалны қолылары көрді бүт, оттың қораққа қас километр сұғын қолықтар. Қораққа бұлан бұғытынан 215 километр керектіқ, екеден жүйе бөт өт сылғадылы. Білген бұлан бұғытынан 37 бірғының оғылына, 19 сылтымегінен.
Быйыл үліға керектәк хүтбәк кәбек. О хүтбәк кәбек бұтын шөлдік сетихілі әқтік түнті әдіқ бүтіне. Түрдім бес бір ғынғылды дейіқтәк. Әте бұй ғылға? Бұй ғылға. Ота әте бір сылы егер тәхіл бақын ғылға дейді екеуіз? Бір сылы егер бейі хүтбал текілеметін ғырауыд. Қорып тұтағына, қорыққы сол тұтағына чауыстық. Инженерные коммуникации, у хачиана, газ хачиана, у борта корот соларна набралар. Ол чатур, ол национальный брейк керилди у хары тюте. Он туга бы пулана солга эчаер. Ити солана бартур балар. Он туга бы эчаен сол баталлара тюхар, абитар юхай тақсан, он туга бы асфаля хая барар. Олихим ваны интегатен чат терминат тахана изоляция нахтах. Термоизоляция. Ох, вот он, ол эти турбаны, газ турбатын, эти у турбатын бартын орыр, те национальны бір екі керерді, бетер солары керерді. Солары керерді жегді. Ең сол керерді. Сол жегді. Білеген, карты бар дейді бітті. Аны, эти бұл жоқ ұскай біткені. Бейқа оны көрдірің өте бағасты. Бұл, чатуғар, бұл барты, бес сылы егер жоқ ұскай солы бартын оғылар дейін кейетен хөп Бұл ана 19 жылдағы карта бұд. Бұлдың қанды қуысыларға үлі бар бұдаттың бұл карта барды көрсен түрі. Әрті марха да бар, қорыт, оттоты дағыны, автодорожен де оқырук. Бұл анды білген барды, оңар бұд үлі бұд көрсен түрі бұл карта. Сәй бейгі күрәтші бұл кеттігір дейлер, оны істек қара, істебет өте өке әне? Ашыла Барбын, барбын. Өте өкені нейті, өгін істі. Өте өкені. Жәрі етігін берей. Аға. Алло. Өте өкені. Жәрі саңар етігін бері қос бағалысыда беремен бітенір. Аға. Бағалысыда текітті, өлісі текініға шүйпеген сұлға капиталерінің ұлғақтан әппеттірі. Ол қағына ұлғай. Қатар обында бандық тен емей етгі бар өтбі Тихана улица должна быть тихая. Был была на улице Курнатовского, а он лохтах. Курнатовского улица, бил все время магистраль. Он ордах потуна, он Тихана улица на тенге ордах потуна Гагаринского округ лохтах трахает, трахал трахтер. Олим была на Тихана улица Келинсиларга Коспиде. Кәхімбері. Кәхімбері раға. Сәп, онында бұл маңық тенетелері бітте. Коракқа, қолыбыра, аспайлары солы болбаққа, бор солдыр балары немен мұны мұққанады дейін. Оны растағын үлеті барар дұйды? Растағын үлеті атын тірілті жарықтанар, коракқа. Ол атын. Расты реген үлі көрер қатшығыр үлі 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 Национальный проектор бастық ұсылларын толыру өлеләтілер, Анохы республика қолларының ұруға тоқ ұлары барын бігеге ұрытығы алыра бұд. Көнді көрәтшілер бет, көрден екет одағыстық оған сәтте студия ренкілін бияға сыналар кетін үлісті әқтін сөптен ұңыра бұд. Отто национальный проектен білін тұрын әбей қартшы бұ федералінетті білінер бұлайды, федераліне қағынаттыны білінер, Анохы сол ұңырута болы дағаны қатшы тебеттен боларды ұрып көнделерге. Бұл кенеттен бол оқы керегеттен тұғамет ұлары барды? Ұлары еттен бар. Бұл национальный проект үліға керенінеттен бұл бей управление өттіндігер регионалның солыға қолығыра 300-300 миллион көрілдер еті. Еті барыта ұрыққы бей дороге артика білі хорық олар бұл бей бейді, но өпсай километр аш бұл 12 тіхіншеті регионалның солығыр. Ойты 12 тіхінші километрге 300-300 миллион көрілдер еті. Олақ қыры көрілдер еті? Олақ қыры. Білеген баланы бұл бұлырыны аспыт сылы түміктен көрдіққа бір сылға әте 2 миллиард 500 көрілінді.
эти үдөк улхан сумма этинде те үдөк күчтэй бу программа но те бу бехере регион отор бу там бу россия региондаргар барытгар иннек бу национальная программа лелит оча үлеме түргете атага ди бу түргете үлеме түргетир оно аны эти подрядные организациялар бу теме наганы эти бу күйрелер отон тиелер деген жиг бу тутар терилтелер тиелер бияка баалар туту да терилтелер баалар ремонтга да терилтелер баалар ол ген бу программа кийбите республика кийбите дагы жүстөк кыжык шуе бит бах көгө бах солон холдор болор өсө терилте бар та бул программа качытынан булан эти аңардас суулуре покрытиетен эрөңөрөгөн болдук булла Барда комплексный ремонттан, тутуттан, бу ОБД безопасность движения дентан, эти барьерная установка тан, эти суулу сырдатагы, транзитный улуу саларга тедиремнелер истерген. Эти үлөлөр барда комплексно кирелер. Урогенник үлөлөр көрүлөттөр эле. Отечоң хуллан оңордубут, онтон көрүтестите эти мисалы бар эки кирер да. Көрүтестите кирбе. Чеким эти дорожный фонд оттан бебит бюджеттен онтон көрүлөн билген 100 жылга бие контракт үрсебит адреттен организациялар кетти олар 100 жылы бие көрүлөр билген бу бехесил билген беслене кыл болар оны бебе бири субъекти субъек 100 жылга билген контракт аукциясын якта хатя да үрсе а сеп салгык бутер субъек короче бик кетти дедилер оны стекка истебит өтөк экен Ачекене. Ага, жарай итеген балыста. Мен итеген берерген абын. Беке бу корот солун тона. Крыжиновского, Чеченко, Урсалар, эти кайда ол баттар шеддек. Крыжиновского, он Чеченко, ага. Ага, че Урсалар, шеддек он ол баттар. Постоянно, улахан мастаналар иджалла. Оны ике сол осынан деревне солун курдук болар постоянно бейха. Бадаран, Калия, онық маннык че, итендек. Оланы тип итергенов кахан оғылларды или оқсаны итинек нақалан ер түген білерген өрді. Сөп мақталы итігір. Так, и бүкетір бұйыва. Город ұлысылары очарадың оғылағына қанды кәмінгі қанды ұлысын оғылырын мүнік интернет голосование ден барар. Иті бір қайыз қата, икіз қайыз қата нормативное состояние. Собу полана ара жамбыт барда калия норма петэ болу түгөнүгөр ул эди сол тагамырдык болар үс кайыс ката карта убитых дорог тем бар эти общественный народный фронт олар терилендер кинелер баланы бияка эмне көмөлөлөр анда ыян кадем берелер эми бул солго мынды кулам болбут мынды оңолдоона да тротуардына да деген эбетер бул ана отуз килдер сыдатых так бүттен ол деген Лепкетер үчүгө. Аты тени кимде кайылдыры коластылдыры. Марияга кериндин этин заявлениенте хурюн управление дорог гостройго да аны келдирен кет калдырыны. Ага. Чоңна Чеченко тогры ден спитинди. А Чеченконы чоңна буланга келдирек бутып. Тургун качен үрөтөн баран проектин заказтан бир бидон урук. Ага. Аты те коластагын ден олата олуктоктор коластык так болот. Олуктоктор коластылдыры. Атын улуса холубура албак ки холурур. Кечишен кага як ки холорор боллагана нуктен болбола халы болот. Ага нуктен болбот. Билим баны сылбы сурок бот. Юрен расколларга, балыгаларга ал тиер солдорун чөлөгөр төрөт тапты. Ача чечен кага скола эгинден бар доктор дик. Наскола доктор дик ок бола. Чаны кетик коластагын көмөтүнөн болор деп. Коластагын көмөтүнөн болор. Ага. Он нечем холоро бомия Владимир этин хардын жасырда түлөт эле. Ачене бизин ден кутта сок болутун качыйга вот өттүттөн эме үлө барык тахтер. Да. Бу быйыл булнаны би отурдык тахпыт. Бу холорды да тахпыт. Ке бул амма чып чылган эки адат тегер. Холор ондан Покровскайга де хангала сор району бар. Покровскай эне 4 км молуктта. Онно бүгүн яктагы жер молуктта. Ол ата бу федерал региональный сол барыта отуна сырдатылыкта. Сырдатылыкта. Хамы сол барыта отак транзитне улсалар кем бар. Ол ата. Ол ата региональный сол келе нехилек ихинен ахар солларын бир ол участоктарын сырдатылыктан орукта. Атече төңгөлүгө холу бирок мен хаңалыс төңгөлүтө от көз бел бул деп чи быйыл кыгым бар нехен согомакта көрбөйт. Эче чоң национальный проект кимге да? Национальный проект мүгүн ан төңгөлү участогуна те ахыр бул кол болгон федеральный бул аламас ул.
Өчөө федеральный сулга килбет. Во федеральный сулга бәлдерен ғорым. Бәлдерен ғорым. Бәлдерен ғорым. Бәлдерен ғорым. Бәлдерен ғорым. Бәлдерен ғорым. Республиканский сулга ғорым. Мен бәлдерен ғорым. Например, по Курске эти у нас сулга дем болар. Нам говорят, нам сулга дем. Это малый сулга, там дороги, там гайем болар. Онтон чи холор бу национал проект мөчөнөн оңголубуз соллар качестволарын тутуута кайдагы ким итини контролан тутары. Туту ханга сол туту барар участогор беебалана туспа аукцион анятабыт оно строй контроль ден бар. Строй контроль ден терилте кален бия биле кабарыскай дер баллар алдантан баллар олар каленер оннор олар оннор бедере контролулар. Оно таханан авторский надзор ден көрүлөр эти проекти оңорбуттунур авторский надзор проектинин проекти өпкө реализациялылар дохту ден оно контролулар оно таханан балланы бияка управление бетер отдел контроля качества ден бар. Эми бияте түт үлөттөк ол сотрудниктер таканнар эми бие такамыт бие контрол оңорбут. Бу тутух эмне? Тутух эмне тутух? Үлө бара турар кемеге. Контролдур була. Бле земполотно ден бу бора кине послойны котулар. Эти слоен бартын влажнаган, плотнаган составын бартын бериркелибит. Лабораторный лабораториялар акпыт бевит. Ол лаборатория бетер бартын бериркелибит. Себеп бияка көрөчүбү кетер дедилер. Онтон мен кесип жактыр. Алло. Алло. Эстебит үтөк анан. Кемне? Жарай итегин. Бесте. Мен кимден бу Чайковский суула бул күнүн оолду кеткенде, токе билген айынан фордосо уже оно маалын кой болот тактыбы. Чакайсы сотер кимен петтилионда эти суул кенси ким көрөр иштей. Ошонун айынан бүтөнөр. Оңолдан бүтөлү кеткен же. Себеп мактал. Тамында мен петтиби, коротулуу саларыгар урут кыдыкадылы гарантита кырата. Үсүл истата подрядчик буланы эти суулун көрөстө жерде. Билим буланы национальный проект иретинен подрядчик бут 6 жылга көрөстө жерде эти суул. Тоо мен оңкой тагыстагына кая бардагына тута бийге өтөрүлтөп ыян кардан берир. Ул подрядчик бут 90 биятын тегин көндүрөктө. Очогуна билген эти улукту доктор алжамытын билетен көрдүктөрүнө эхе жалтага билдирилди. Очогунун жалтта мерилинер. Сөп. Аны же бу төт сыл халла дети битти бу бир эки үлөлөн битүтө. Битөр жери бу хылга ме бир сыл эгер элбек үлө бар бут боллугуна өсө төт сылга өсөл бектек булат. Де ток буландар баллар бу кеден чөйр балды. Атам бу аспыт 19 жылга бе 100-500 километр оңор бу боллак бутна бу келер бу хылга бу хылга 100 агын үс болар. Хинник кине сылайы улатан ер. Улатан улатан бие билген хүбет үт сыл бутер болгон эти эпитин курдук. Түрдүн кылай алты жаһаты бирген бие сул бут нормативный состояние керек та. Ол бетер бие тыгынча 170 километр нормативный состояние оңорук та. Сул нормативный состояние петтик болук та. Атыча нормативный состояние ден холобур аспалы хок суулдар эме бар болуктурун деп. Оно ол бартак бул переходной тип покрытия дембар, сулгарга, оловитер, щебеночное покрытие, гравийное покрытие. У нас твердого покрытия ден эти бетонные покрытия, у нас асфальтобетонные покрытия. Эти покрытия на номерах саллар. Мен эти бир бем манык интеллигент көрүп бизим хе бу коротусту хенжеммун он эти улустарга да бардык. Эти оңгулу таспалар технологияларга улар бүт курдук жана бар. Ана бар болу бар. Там бирден бар да ник улары. Эти Кенеке жылларга бу калтырам бу кенес бал. Новый технология ин кирелер бие билген бие баллаган эти ресайклингден методу туттабыт. Ол бетер баллагана биле асфальт атнер бар основаниятын семенинен бу кыямат укрепление урабыт. Укрепляйды бут өнөрдүнөн асфальт урабыт. Эбетер баллагана георешеткалар баалар, геосеткалар баалар. Эти ну ханга технологиялары туттамбыт. Биле үйха покрытияны бөгөр көтө методтор оңору туттук. Отон эти кырдык калтыран болбут тең эти кихетен хөптү бетер эти механа барырды. Кадере атын бу кенеке билердин оңолуп соолорго кырдыгын кехил ханны калтырып бакурдуксе, ату биле ханга ол эси холор 200 микрорайон соолу экен. Кадере мындык
турмаста та хана барар сол ухун курдук э. Ханавар болуду. Эте ханаварынды курдук. Э да. Уруку уруку те эти хадлы үддүгөнү слуу ну кыркырла сылты кылай чараган чарагын тахар тасан келер болду. Ата билинги сана солдорго туга конструкция татын. Бадан албах кратастыр бадан албахтар. Он болгон баланы ричи бого болор. Эти Владимир Корос солугар хеп солуңор дулар да гана газ үлеттер келен саңа спальт солу жаталар тоға бар тен оңлу ат идени тол. Былырын көрбүк курдук газовиктер кетте сол тута хачылары бар тен көлләпит. Он тагылтан Петровск Петра Алексеев улы Сажарнинского икен туран калбыттыра. Хамылтуды кыйын газовиктерге да аны Якутск энергия даны бәдер бланнахтар. Сылта кылай кенер бәдерин сеттерин бәдерин коммуникация саңадан яхтыктыр. Ол кенинлер кете билим бир күчтән нек бир самга булам бача булам батын улардан ябет. Олин кенилер этел булактарына бу быйыл магистральный улус коммуникация тада түгән бидигер быйыл сол гудын огырман ден көрөм берин ден микөт жөлләр. Беги WhatsApp номер битер олус албак карачы ыйтытын ыйтар аны жабелеген бу төймөк битер хоруйдук кут анан үстү хоруйлар аны деген рабыт тени студия номер битер деген кит удалас болгон септем эрен келе кадын сөп тети абасан бу ыйтылыгы керек битендене Владимир Тохтан сагылыкка эти солон орду бут солон холунна аны жон камыры гарын аллах тротуардар холубра хорох ебге хоқтар Балырын беге асфалин битер битпит. Асфальтын бүтәре отын тардан автобустарга кармандын бар, ондырын мен бардын чинчен орду бут. Быйыл сылбы сорок бүттен тротуарын, ондо кеха хамыргар, направляющий пешеходный гражданин бар. Ол бүтін ең бардын бүтірін тұрлықтақ бұд. Ачы онда тротуарын ұлдар? Тротуарын ұлдықтақ. Ете мен асанын бірегі кетінен дөй бәді қиды? Тротуар ілі мен асанын бірегі кейсер, бұйыл күсті әғалі бұрықтақ қатын құрыққа, Красильник улса, автодорожный улса, это был рынок лев, это улса, бутгар, бородгар, тротуар. А, хатын урек, кем я тротуар дин ховат, иди чо? Хатын урек, от Олкандрига ховат, он ты бутгар была на проекте в Кирем, и ты объявил комиссиян, был тротуар, бутын бутгар. Ага, все, вот эти онгулы, сол, барата, бу брейк, брейк, на онгулар буллагана, комплекс на ол, это регел, вот, кюхе, гене, барта онгулын, бутгар тахту, Эбетеринник эми кемиттен кемигер келенген дуу кайда? Бу эте объемуттан көрүлөр. Объемуттан аманны холоңго холлар, онтон перекадящий болуп, 2 жылдык контракт, эбетер 3 жылдык болот. Ачы ол ихигер. Ол ихигер. Тротуар. Ол ихигер тротуар болот. Аманны солуңго холлар, онтон обустройство да бар. Сөп, дура болорун дилерим, бу абалак болун ким оңорору, ким көрөр болуланы келин дептир. Абалах тен те мен халас. Абалах хула ген те мен аластан чурапчыга улу чурапчылу гортахан Калама федеральный холга хол бар хол. Эне баллагана мен халас өттөттөн би булыр 19 жылга 9 километр үс сото өттөттөт дөт. Өлөчөк көлү теретти бит ити хол. Билген баллагана проектне лөлө бара турлар. Онна проектлерге бардактарына би быйыл 6 километрин торгуйду бут, өлөчөйтөн бүтөй дактеке. Онна проектнан дальше бүтөй дакылы тиякта. Чурапчы түттөн боллагана туура көлгөлү билген проект оңолда турар. Онна туура көлөмү бланга кирен турар эми эти бу куттоло бу национальный проектнан. Ол эти голдорго холун нактарына бу мен каңалас бүтөй дак кытыгдыр эмне те улуугун кытта солланар. Ачоно ол нелектер оңол атын солдырын оғылғаларын кәті әлілер? Мен әбәдім. Қоқ, кінік күтігіне әлек, бұл бірейдәк солы біттіғана күтігіне әлек ұлығын күтті қол бар солы оңғылар болы. Чурапчы түттен тет орық өлеме күтігі дәремін әйтеме ұлығын күтті, сығынтырын күтті, чурапчыны күтті қол бар.
Онтон кеники бу ики деревня бирейде аны туура көлү колбаат апына чоны ики улуу колбаар коллору болу. Онна Гыалы бу мена халыганын чурапчыга федеральный солка такка. Атын ичи бу национальный бир коммуниципалдын солдор келбеттер деп бит, да? Ача муниципалдын солдор, муниципалдын белгилер. Муниципалдын образованиялар белгилер көрүлдү. Кенилер булана бу сол кайсыдан министерство тегер заявка төрөнөр субсидия алганнар, субсидиянын солдорун көрүлдү. Амма чекрегер понтонны мосты берек болбут, аны тохурла кепсети барар до дептир. Пантунай мостаны бол этер боллахатан билген бе баланс бетер бехинче пантунны мостава. Олар билим барата бу билүү болу бар туралар эти түкәне эти үрәктәргә. Онтон эти билген упордор билүү мостларын тутан бетерен стан эти пантунлар освобождайдан алар. Москвалардан эстектерин антон эти туку проект оңорун бутун адам э оннотон бу келер жылдарга көрөк кылып болгон сөптен этек кылып. Сөп аны маны чен эталар кырыкын яхындак мысыңлар албани хәлләр сылынаксын солдар бут уер туруктыр төп бетте хериде. Бу национальный проект комитети кирәдер эти ток программа. Бе буланы быйыл буланы автоматическая аппаратура рухтак бетте. Улах он не нуи келді тігер, эти бозгаеты тігер. Кене оллана, отон опсая бе бламытнан боллана иккене туру рухтақ бұд. Бұл байыл он әхил. Ол әхил боллана бе табы су бұд эти амма холу бар. Эти темир сол келер холу бар, он нөме туру рухтақ бұд. Байыл боллана бе жо проекын за кастам алыр ауд, инне проект бұдын бірін бетер дақ бітне. Хайын инне итин ну аппарат турухтах у булана именно хулу хайрыстыр. Кене инне улухан масыналар айын атақтарына кене бәті кәмейден, онна қарағанан бәті камератынан көрен апрелайдан түхі яғындағын көрер. Онна кейінне улан масыналар ыстыраптыр болу. Сөп атын ол масына хайыры сөйкенер дөт жоғд? О, кене ыстыраптыр. Ыстыраптыр. Автоматически апывыкадыр. А повыкади? Оно возмещение кирер было. Оно было на эти бир сюрин туга день была страва улох кработах. Страва была на хамы карата сюз бен тенче был. Бир сюз тенче алды бар. Бачу оно кине бле аяннықтақ солугар сөптөк яғнынылықтақ. Да. Үдебіл бұл ади сәретер үкімді. Да. Эти көрін ажақа эффективный болар. Эти көрін. Білейін бола бұл ақа әрелеті бастықы үнік тұрлықтақ. Инни комплекс аппарат. Сөп, өсі күрәтші бүкі тәрдетлер. Әне істебет, әлі істебет үтек әнен? Үтек әнен істебет. Үтек әнен. Итеген бер бағалысын. Істебет. Алло. Істебет, істебет, итеген бер. Итеген бер, ахар, үтек әнен. Мен үте Джекускайттан намына барар, үтер дөрлі әрдеғаты құтылды ұсу, мұрады дөрді аспартирауына қолданғырлы бақты. Үте саңарды үйлі тақаханына үтілілері бұл ғоғады. Білген олап, үте доғын күрдік болды, ол бұл аварийна ситуацияға үстір, оны тұн бір ұлған қача болды, оны қораттан үші бар, бейті туризмет. Ондық, үте деке сол. Сөп мақталы реңкіл біккер, жекірдік ете ринді тоқа осы ол дей? Тәте ол намы ол еден атырар. Кенен бұл ұғынан тиен кебәйеге тақыр сол. Кебәйе ол ұғығыр. Бұтан бұл ең әтір бұлаға білген бе проект заказтан алыр ауыт. Реконструкция автомобилін дороги нам ден. Ол әтір білген еде марқа стеллатыттан сырдақылы түйет баласа ұмағылықта. Полностью реконструкцияланық тақ. Онна... Қасылға? Хүббе ғылттан, хүббе төт ғылды. Әте ча бұл проекті кейрін тұрар? Бұл проекті кейрін тұрар. Әте хүббе ғылттан, хүббе төт ғылды, әте сырдақылы төт баласа ұмағылық тақ. Онна тұн, әте сыр дүнаға тұғайтар болақа, әте сол бұтын бейхен бір бартан ерімонын ұғыт. Только эти намналы бар тоқ бұт болағына сол бұтын бейін бір ұңыр ауыт. Осы тоқын нам сыры түхіге әте грави болалырын? Мен немедек бұл нағыларым? Ителіне болағын әте участық
Хүддәк аварийный участок. Асфальт булганда нам өттөн такыда кыл повороттак. Повороттак улегенне машиналар, улакан машиналар, пресеттак машиналар хатан такыватар. Улегенте биле подсыпкалар тирактак болгондар дияните кине кравейна. Инне валла. Чечендик эме халар була жоң халар. Ок, итинне валланы бияка проекттак бит. Ите сыр үдүттөн граница тахаттан, ите реконструкция деген барар, ите сыр көнүктөк. Анамга кири түйү, кочого кириге ите сыр түйүдө көнүн повороту уже көнүн кириктөк. А, ача улар эми бирден. Улар эми бир. Сөп. Андан сөк ите хориду хара усмая соола салгыл жекен деки тогото тутулбаты, тогото тогото деген айтылар. Усмайлар. Ите усмая соолун бири Икетенче он асылла калды Усмая калды тирден бетирип бит. Комайо кин тон үп хоп болан ди нахар өртүп бит. Бехл тутулган Усмая ти бите билген баллагына 15 километр ди элдикан ди кетер би проект аглар бит. Проект бит бар. Только тим билген пока программа ки бака хилдир. Билген би сыл бут сорук буттен ди кебейни Хо кебей холон кебей кетер деп тахпет, бүдерек тахпет. Бугылда оны те авала холон эме деремлерге кетер деп тахпет. Сеп жаманна этиндик бидилен улустарынан эме итилер улус албактар, онуха кихи тун бартын хатан ахпаты болу. Ол гынын барынча билеген бу биремеют битенерин хемастан. Национальный брыек опсен лохка кирите биги бу билеген бар калгалар бутын үмүрүтөдө. Гаятыда. Үмүрүтөр. Эти эпитим курдук түрдүн бирген бием бирген мут биене сол бут нормативне эпити состояние эпитир болор. А ты тенде кытты хам багалак улустар бар булактарына кайылдыры. Бу бир эки кирсен мен сол бу ноңор дир улустар. О, не кирсен хапта. Вот би топ популярна солар бут бартати улустардан баралар. Улустары би колбур булак бит бар. Колбанор хол регионалны холлар. Эти холлар бутер би Барытыгар бидді хол көппаққа тұра, бары программа керен тұрылар. Кем әрі хүббе бейттен, қандығары хол хүббе кеттен, қандығары хол хүббе үшттен, ендің барда паспорт национального проекта ден бар, ол паспорты барда керен тұрар. Сүрбе төт сылғы дері, чоғына ече солбыт оңғылуыта, өрімінәхіне күтталы оқбулытуар уата көйе керетігер, онына тохтар камералар туралар дейтимче туту керем солу туту солу туту эти барата билеген керек бу жок ускага төхөчөп четин ордуну бомбарайек о коракка чеп чети бата бар да коракка сылбу сурып өттөн эме магистрал усурун утакпыт анууганы кыргы курдук улуса пилотов аэропорттан барагана быйыл былрын обупут Хатынгорага былырын ордут, быйыл төөдүн бүтүрөбүт. Бугылга уланы улица Курнатовского деген барар. Ачана аэропорттан окружной шоссега дагы лох битенлик бар якта. Себечи курдук аттан эпипет курду бүгүнкү кастиге көстүбүтүн курдук национальный бирге колокка кирен үлөт этип берер, онда биги солбут оңолуу темеки үрөт. Бактанабыт күнүгөрөчүлөр бит, эхем өтөкөй хадима карабыт. Көрсөк кадир.